Hola, io sono Marcus Cron e signore e signori bentornati in Octodead! Allora, nell'ultima puntata abbiamo salvato nostra figlia, adesso andiamo... Cioè salvato, abbiamo aiutato a visitare l'acquario di merda a nostra figlia Adesso andiamo a vedere il nostro figlio cosa sta combinando Guarda tutta questa roba educativa Saltiamo tutta questa robaccia Ok Sì? Le foreste di kelp Sì? Sì? Ehi? Ma porca L'avevo preso L'ho preso Sì, sì Sì, aspetta Aspetta Eccolo là, no Gira sto mappavondo di merda Dove è? Eccolo Preso L'ho preso Ehi, l'ho bipato L'ho sbipato Ok Preso No, liscio Preso Preso E' preso Signori, 40 punti Ma come era educativa Era una merda E ora rompi il cacchio Vai Vai Difficilissimo Difficilissimo Ce l'abbiamo fatta Questo è per il tuo bene Oddio L'ho buttato di sotto Ma poverino Io posso prendere una palla Per favore Grazie Children And their Lager Guardian Io ho buttato una palla Là dentro Adesso mi ci butto Anch'io Vaffanculo Quanto cazzo è stupido Sto gioco Ok Devi rendere lo scivolo A casa lungo Come quello Ok I keep rilasciano spore Fentrano una spora maschile Ed una che mi nemmeno in vaschetta di ricercatore Ma che palle Ah ma così Devo farla così Ma non funzionerà mai Oh mio dio sto volando Facciamo così La prendo E la metto qua dentro Oh mio dio Ok Quindi posso usare sempre la stessa Vai a fare Tom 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 Aiuto Help Vai chicco Butta c'è la dentro E questa la prende Non ce la fa prenderla Qualcuno mi sa Come si esce da questo po' Aiuto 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 Andiamo a prenderne un'altra No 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 Lasciami stare Prendi quella Prendi quella Ok l'ha presa Adesso cerchiamo di salire Sono fatte di puzzette Ma cosa Muovi il braccio Ti prego Olle Ok afferra la cima Del keep calm And watch Marcus Krohn Dovrebbe essere questa Giusto Si Cosa Preso Sono fortissimo Ok adesso sto volando No Non so che le piante fossero vive Non puoi accendere il sole Certo che posso accendere il sole Ma che sai scherzare Io sono fortissimo Guarda No No Allora giriamo il sole di qua Gira gira Accendi il sole Gira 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 Accendi il cazzo di sole Ok Ok oh mio dio No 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 Esci da qui Esci da questo Gioca all'inclino quiz What do you call the route That keep Che cosa Cosa devo fare Oh my god Ah devo fargli Fargli andare di qua Poi No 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 Di qua Di qui E poi di qua Si Ta da Io mi riprendo il mondo Perché ci sono affezionato Oddio scusa bambino Non volevo E' impazzito completamente E qui c'è scritto Don't push E quindi io Lo premo Ma perché volo Hotters Ah no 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 Fermi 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 Io voglio lo scivolo Io voglio lo scivolo Voglio entrare qui dentro Fammi entrare qui dentro Vai Oh no la palla Spero che uscirà E uscirà prima un po' E' morto I ricci mari mangiano i kit E' tra le lontre Per salvare i kit E' all'estinzione Cosa dai ricci No no Vediamo se riusciamo a proteggerlo Ah Che dobbiamo fare Uh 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 Ma che sei impazzito Devi star calmo Oh my gosh La natura è gansissima Ne la fa più No Beh Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta E' difficilissimo E' difficilissimo Questo pacco gioco E' fighissimo Oh mio dio Ma quello Quello sono io Devo salire Lì sopra Oh mio dio Ragazzi No Ma ti tirano le cose Attaccati Attaccati prima di chiedere Lo sapevo Mi tiravano Cosacce Sì Vai chico Eh Perché non si Ok No Rimani attaccato Rimani attaccato Bravo Ok Allora Così E poi così No Non vi tirate le cose Porca merda Questo rimbalza E' troppo stupido Sto gioco Dai Sei cresciuto sulla luna Eccoci Ce la facciamo Ce l'abbiamo fatta Adesso spero che non succedano cose No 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 Dove è finito La vita è una merda Io salgo per di qua Non posso Ok dobbiamo rifarlo Proviamo a salire Proviamo a salire per di qua Vediamo un po' che succede Risparmio Risparmio un pochino di tempo Ma non incredibilmente Boing Boing Dai Oh merda Perché si incastra da per tutto Dov'è il piede Eccolo Vai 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 No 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 Ok si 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 ci siamo Ci siamo Ci siamo No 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 Metti un piedino qui Metti un piedino qua Piedino qui Prendi questo E lanciati come se non ci fosse domani Oh porca Cosa Cosa devo fare Non riuscirò mai a passare per di là Oh si ci sono riuscito Non ho capito come ma ci sono riuscito No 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 Attenzione Ce la devo fare raga Ce la devo fare Ce la devo fare Sì ce l'ho fatta No non cascare di sotto Ok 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 allora come cazzo faccio Ok Sì Sì Cazzo sì Ce l'abbiamo fatta È stata terribile È stata un'esperienza incrasciosa E noi ci vediamo la prossima puntata Di sto papà polpo Papà polpo Polpo papà Bella raga